500 ҫынран чи вӑйлисене суйламалла та ҫӗнтерӳҫӗсемпе Тюмень тӑрӑхне каймалла. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. 5 минутра 124 хут кӑна кире пуканӗ йӑтнӑран пӑшӑрханакан пике Муркаш районӗнчен. Ялта ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗрен Екатерина Иванова йывӑр спорта кӗме шикленмен. Эсир килте михӗсене ҫӑмӑлах куҫарса лартатӑр пуль? Михӗсене ӗнтӗ арҫынсем йӑтаҫ. Аттепе пичче. А эпир аннепе пулӑшкалатпӑр. Йывӑр ӗҫе нимелле тума паллах ансат. Район чысне хӳтӗлеме те ушкӑнпа ҫӑмӑлтарах. Анчах ҫӗнтерӳ хатӗрленмесӗр пулмасть. Миҫе ҫырнӑ-ха кунта? 16. 124 ҫӗклерӗҫ. Ой, ҫук! Кам вӑйпа, кам ӑспа. Шашка-шахмат куҫарса 5 ҫаврӑм тухмалла. Анчах кунта та чӑтӑмлӑх пулмалла. Эпир ватӑлса пыратпӑр. Соревновани темшӗн ытларах аслӑ ҫулти ҫынсем. Ҫамрӑксем шахматла темшӗн сахалтарах выляҫҫӗ. Питӗ ҫамрӑксене курас килет ҫакӑн пек соревнованисенче. Питӗ, конечно, шахматы вӑл пӗчӗкренех вылят та шухӑшлама вӗрентет. Хотя эпӗ иностранный пӗтернӗ, ют чӗлхесемпе ӗҫленӗ. Но ман шахматла выляс килет. Шахматла пирӗн пӗчӗкренех ҫичӗ ача ӳснӗ эпир. Пирӗн пурте шахматла выляма пӗлеҫҫӗ. Питӗ интересленеҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ ватӑлтӑмӑр, конечно. Ну, выляс килет. Пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен ӗҫченсен вара йӗлтӗрпе чупассинче, полиатлонра, механизаторсен е сӗт сӑвакансен тупӑшӑвӗнче вӑй виҫмелле пулчӗ. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен хутшӑнатпӑр. Пирӗн тепӗр чухне ҫавӑн пек интереслӗ ӑмӑртусем те пулаҫҫӗ. Эпир лашана тӑваратпӑр. Унччен эпир аслипе хутшӑннӑ. Халь вӑтам ӳссе ҫитрӗ ӗнтӗ пирӗн. Вот возраста ҫитрӗ те халь эпир вӑтаммипе хутшӑнма пуҫларӑмӑр. Кӗҫӗнни ӳссе пырать ӗнтӗ, кӗҫӗнни те хӗрача. Вот пӗрле ҫавӑн пек хутшӑнса эпир яланах спортпа туслӑ, района хӳтӗлеме эпир яланах хатӗр. Сакӑр тӗслӗ ӑмӑрту алӑ витӗр тухнисен лӑпланса ларма иртерех. Мартӑн 20-мӗшӗнче, 23-мӗш числосенче Тюмень хулинче ялти спортсменсен хушшинче Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ пулса иртет. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнман те, мӗнле калас, тӗрлӗ виҫсемпе ӑмӑртса ҫак ӑмӑртусенчен суйласа илеҫҫӗ чӑваш командине ӑмӑртма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.